Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Phalha November nisim 4, Tuesday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Government of India Press Information Bureau, PIB Defence Wing hon Phalha November nisim 4 tuni nikho chun thuphon ahin bol uvin, tu jingkah matah a chun CCpur a kona kilometer 80 vel a gamla Khanpi khomuna security force ho toh UKNA NONSU group ho akikapto nauva chun UKNA cadre mi li in thina atoh uve tin PRO and spokesperson, Ministry of Defence, Manipur, Nagaland and Southern Arunachal Pradesh in ahin phongdoh in ahi. Nam sepai UKNA cadre mi li in thina atoh nau chunga Kuki Inpi Manipur in themmo channa condemnation lekha khat Phalha November nisim 4 tuni nikho chun ahin sodoh uvin, phamosah nau thu ho phongdoh uvin ahi. Chuche Khanpi khomuna thilsoh chun Kuki chate lungsung asuna lheh jenge tin jong Kuki Inpi Manipur hon aphongdoh uvin ahi. Kanam mite ho va dinga aphachom ding khat boldohna dinga Government of India toh chamdel a kihoukhomna nei ding kagot jing uvin, Government of India katosot jing uve. Ahinlah hitia Kuki chate chunga avel vel a hitia target kibol jing hin kihetthemtona le chamna le monna umna dinga tohgon ho asuhnong kai ding ahi tin jong Kuki Inpi Manipur in aphongdoh uvin ahi. Chule Kuki chate chunga security force ho hitia achalona chung uvin Kuki Inpi Manipur in alungphatmo nau thu ho aphongdoh uvin, mopohna nei hon pan ahin lah uva, panpi tum bei hela, chamna le monna umna dinga pan ahin lah na ding uvin jong Kuki Inpi Manipur in ngehna abol uvin ahi. Chule Kuki Inpi Manipur hon aseibe nauva chun, Kuki chaten thohhahsa tamtah le thagum sona tamtah katoh tauvin, Kuki chaten kakitem jou nau le kakhan jouna ho hi kalhahsam nauvin gel hih beh uvin lang, chule thil dihlou kapom nauvin gel hih beh uvin, keihon kanam mite ho mahthahna thei ding thu ho le kamakho ding u, suboi thei ding ho jouseu chu kapom lou hel ding u ahi tin Kuki Inpi Manipur in aphongdoh uvin ahi. CCpur District sunga Kuki Joint CSO hon jong condemnation statement khat tuni nikho mama chun ahin sodoh uvin, security force hon Khanpi khosunga nam sepai UKNA cadre mi li akaplih nau chunga phamosah nau thu ho phongdoh uvin sangtah in themmo achan uvin ahi. Thina toh nam sepai mi li ho insung mite ho alunghempi nau thu ho phongdoh uvin ahi. Kuki Joint CSO hon government security agency ho le thalchoi ho henga tepna abol uvin, avela kithatona ho angahna ding uvin ngehna jong abol uvin, district sunga chamna le monna umna dinga akikah uva boina ho, akihetkhelna ho chamdel a asuhlhapna ding uvin ngehna jong abol uvin ahi. Thagum kisona ho le thisan kisona ho themmo kachan uvin, chule kagamsung uva chamna le monna umna dinga alampi umsun chu Government of India in political solution khat agangthei pena neiboldoh peh uva, athumbeh a Kuki chate kakivaipohna diu separate administration neipeh diu ngai ahi tin jong Kuki Joint CSO hon aphongdoh uvin ahi. Thina toh ho jabolna in Kuki CSO hon CCpur District sunga total shutdown aphongdoh uvin, chule mipi ho henga ngehna abol uvin, UKNA cadre mi li ho akivui nikho teng ule district sung pumpia mipi ho jousen lunghempina aneina ding uvin ngehna jong abol uvin ahi. CCpur District a kona Kuki Joint CSO ho chuche themmo channa lekha hin sodoh ho chu Kuki Inpi Churachandpur, Kuki Chief Association Churachandpur, Kuki Women Union Churachandpur, KKL General Headquarter, KWOHR General Headquarter, chule KSO CCpur ho ahiuve. Chule Khanpi khobuna nam sepai UKNA cadre mi li in thina atoh nau chunga UKNA hon jong Phalha November nisim 4 tuni nikho chun press release khat ahin sodoh uvin, chuche thilsoh a security force ho toh kithoa UKNA cadre ho aimut pet tauva gakaplih ho chu themmo kachan uve tin UKNA hon aphongdoh uvin ahi. Meitei hon Imphal phaicham sunga Kuki chate chunga khansetna tamtah ana boldoh uva, melsetah a ana chalona ho chu UKNA in Indian Army ho le mipi ho het dingin aphongdoh uvin, Indian Army hon chutobang thilsoh hoa kona Kuki chate ana vendoh joulou u ahidan thu ho aphongdoh uvin ahi. Meitei ho le Kuki ho kikah a gamgi buffer zone asemdoh nau chungin vang UKNA in pha asah nau thu ho aphongdoh uvin ahi. Meitei hon gal ahin bolkhum nung uvin, kagamsung u thinglhang gamsunga Kuki chate kana jamlut uve. Kapu kapate uvin kagamsung u thinglhang gamsung toh Meitei ho chenna gamsung, Imphal phaicham sung gopkhomna dingin ana pedoh khapouvin, chutia phaicham miho toh phat sottah kahung chenkhom nung uvin, Chuche phat laitah a Chief Minister ana hi N Biren Singh in state sepai ho jouse ahin mangchan, achesa May 2023 a pat chun thagam ding eina go uvin, chutia kachung uva thilse alhun nung chun kagamsung u le kanam mipi ho venbitna dinga alou theilouva galmanchah a kahin choi pan u ahi tin UKNA hon aphongdoh uvin ahi. Chule UKNA hon aseibe nauva chun, keiho hi society douna le Indian Army douna a chon kahi pouvin, Manipur a kona atumbeh a kivaipohna ding Separate Administration, SA thumna a panla kahi bouve. Separate Administration demand akisuhbulhit teng chule keiho le keiho kahung kipehlut diu, surrender kahung kibol diu ahi tin jong aphongdoh uvin ahi. Hijeh chun mipi lamkai dan a um ho, mi khat le ni ho puilamvai a security force ho umlouna ding uvin, UKNA in security force ho henga ngehna jong abol uvin, security force ho puilamvai a kisei ho chu ajat anam ding gel louva, thunei ding noma sum le pai dei ho hidan in jong UKNA hon aphongdoh uvin ahi. UKNA in India danpi noiya kathanei nau ka rights ho demand kabol u ahi bouvin, UKNA in Centre a talks kinei ho kajabol uvin, Indian Army jong kajabol uve tin UKNA hon ahin phongdoh uvin ahi. Khanpi khosunga nam sepai mi li in thina atoh nau thu toh kisai chun, UKNA hon shutdown thuphon khat Phalha November ni 40 tuni khu chun ahin sodoh uvin. Chuche total shutdown thuphon chun aseina a galbol nomlou, melma koiham helou hon sepai mangcha a nampi a dia sun le jan kichol manlou, nam sepai mi li hinkho alahsah nau chunga nam miten mulipsa nam sepai ho jana a muntina tujan 12 AM a kon thilong kivuidoh chan shutdown init cheh ding u ahi tin aphongdoh uvin ahi. Chule non SoO in sorkar sepai thana kapma tampi lah a Indian Constitution noiya gamdel ahi jeh uva melma dihtah kikapma sorkar sepai a kona kikangse nalai ahi tin jong aphongdoh uvin ahi. Chule thina kin gon hi CSO mopo ho khut a kikoi ahin, amaho makaina ijui cheh ding u ahi tin jong aphongdoh uvin ahi. Chule koitobang nam sepai thina pona louva seingai lou um kha le alungput dungjuiya apet hin phat chomkhat jouva gotna amu ding ahi tin jong aphongdoh uvin ahi. Chule hetthem thei ding ho chu water supply ho, medical duty ho, press ho le thina kin go a lhai le CSO lamkai ho hiding ahiuve. Thina toh cadre jouse lhaolha dam hen, nampi mina jana salam ipeuve tin Department of Home Affairs UKNA hon aphongdoh uvin ahi. Thusoh hichan hin akichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.